Palm plantation swnamnani tei palm oil swnamnani bagwi hasteno sepsap manthok rinani no khobwi hasteni hukbar khlai chanairokno rang puisani bwkhaktwi kwrak khai tisana bagwi saktharkha kendro tei haste hapang. 5th August palm oil plantation swnamnani tei hapangni bwkhaktwi juda juda sepsaprok no twiwi kaisa panda songchajakha. Ambasa Panchayat Raj Proshikhon Kendro amchaio bebagwi kwbangma hukbar khlai chanairokno twiwi songchajak pandao palm oil hukbaro nangkukmani kokrokno tisai kok sakha Secretary State Horticulturist PB Jamatia no khobwi Palm Oil Limited ni owner Romesh Kupi. Pandao nograyungwi kok narwkha MP Rebati Tripura. Bharat Sarkar chini deso je edible oil tongmani jeta chwng chao, aboni kisa chini shortage tongo. Chwng prai around 52% chwng baire theke import khlaio. Hinkhe Bharat Sarkar thik khlaikha jeta tabok oil, palm oil. Je buphang, a theke no, iye, bwthai theke thok mano. To abo chini oro kisa kwtal, chini horticulture director tongo, Jamatia saheb. To Godrej company bai chini horticulture state government, pura India no bibhinno state wng tongo omo, hinkhe chini oro state government bai omo ekta MOU sign wngwi chini Dhalai jela soho atta jela no omo plantation wngnai. Mio Agriculture Minister West o khaikha, tini oro chwng Dhalai jela o khaio. To oro ekdom field o tongo chwng, tamo chara kaikha ekta. Omo kainani theke ebong marketing bazar phalnani abo krishok rokni aro jemon chara rinani joto kisu no daityo sorkar tai chini company borok daityo nanai. Aboni pore bo phol no phalwi tarpore aroni je oil rok khainani unit, bibhinno jaga processing unit khainani aborok joto sorkar daityo nanai. Sudu chini oroni borok abo nijeni khetro abono khaiwi laboban wngna nango. Modi ji jeta chini Prime Minister samani double income krishok rokno rinai himani. Omo ekta birat scope chini aro. Chwng onek khaikha, agor khaikha, rubber plantation khaikha, taibo horticulture ni madhyome bibhinno tong tongo no. Aboni sathe sathe omo ekta chini bagwi birat step phaikha. Omono khlai chini borok economically chwng nijeni yathik bai nije bwchai mano. Ambasani Sekuni Kokthum, Bureau Report, Khumpui.